Datuak Tianso. Kita DPRD Provinsi Sumatera Barat Daya, salah satunya untuk meningkatkan indeks pembangunan kebudayaan, baik itu dari setempat maupun dari Taman Budaya. Yang saya hormati Bapak PPTK, Pak Adek, ada Kasubag Tata Usaha, Pak Jul, baik itu musik maupun Selaku Dan mudah-mudahan acara kita ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala dan menjadi ibadah bagi kita bersama. Dan kami berdiskusi dengan kawan-kawan Elkan ke Sumatera Barat menjadi tontonan nasional dan internasional. Apabila nanti tahun 2025 dari pokir saya untuk Solok Baralek Gadang 500 juta, insya Allah nanti, kalau ada anggaran lebih lagi, insya Allah akan saya tambah lagi, dan saya berniat lebih, termasuk nanti untuk ke Taman Mini ini, mudah-mudahan semiliar, Pak Wali. Mudah-mudahan nanti. Barangkali kami lamo je, Pak Wali, ya. Demikian saja, banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan sekaligus pembuka acara Galanggang kepada yang terhormat Bapak Ul. Yang mulia, nan gadang basa batuah, nan gadang bakabasaran, nan kayo bakamuliaan. Nasib nan Datuak Manyanjang Alam, anggi tetap berlanjut di masa yang akan datang. Dan sekali lagi untuk beliau. Dan mari kita, jangan sampai ada anak-anak kita yang harus pandai mangaji jo sumbayang. Ini penting. Pandai pidato bukan anak-anak kita. Anak kita sibuk dengan belajar, sibuk dengan memperdalam ilmu-ilmu. Berjalan dengan baik dan lancar dari awal hingga akhir, dan diberkati dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan menjadi pahala bagi Pak Datuak yang membawa acara ini ke Kota Solok. Terima kasih sekali lagi. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tradisi Minang terus ber Elkam Kota Solok, baliau Datuak nan pulangnyo basamo-samo hanyo, Mak. Kapado kito nan basamo lah Datuak mamulangkan Datuak. Akan tatapi, bukan tu ambo ka manambahkan kato kapado Mamak. Karano dek guguk ka Kota Solok. Lah sampai Datuak tapai. Bilang sinan itulah dulu. Bapanduan kok duduak ka lai babimbiang. Sakian nan jadi pulang. Di alam. Iyo, lalu balajar. Iyo, bamari ambo izin sarato jo maaf dapatnyo, Pak. Datuak Rajo Alam. Lah dahulu tu, Mas, lalukan. Kalau lah sadio pulo tu, Mas. Baitulah, Syekh. Datuak Tan Pangga. Sekali lagi, kita berikan tepuk tangan yang meriah. Kegiatan ini adalah Silekto Pusako Lamo, salah satu pokok pikiran dari Bapak Anggota Dewan DPRD Provinsi Sumatera Barat. Kita berharap kegiatan ini terlaksana dengan baik dan mudah-mudahan bisa berkelanjutan di tahun berikutnya. Kalau untuk Pak Datuk ini kurang lebih 200 juta yang dilaksanakan di tahun ini. Tapi ada juga sih kegiatan silek di awal Agustus, itu dari Pak Supadi, ketua di Payakumbuh. Kita berharap sasaran silek, ya, seperti tadi dibicara dengan Pak Wali Kota, tidak hanya kepada masyarakat sekitar, tapi bekerja sama dengan sekolah-sekolah untuk meningkatkan keanggotaan dan sanggar-sanggar bisa terlibat di sekolah-sekolah. Sekarang kan untuk penilaian indeks pembangunan kebudayaan itu kan tidak berdasarkan kualitatif datanya. Semuanya berdasarkan data kuantitatif. Data kuantitatif ini agak bingung dalam menerjemahkan di dalam kebudayaan memajukan. Tapi dengan ukuran yang ada di Kementerian Kebudayaan, IPK ini konversikan ke dalam jumlah kegiatan yang dilaksanakan. Jadi, berapa banyak kegiatan kebudayaan yang dilaksanakan di daerah provinsi itu yang meningkatkan. Jadi, kita berharapkan pokir-pokir anggota dewan, karena dengan anggaran pemerintah provinsi sendiri sih agak berat untuk meningkatkannya, salah satunya dengan pokir-pokir anggota dewan. Jadi, itulah kita harapkan bisa meningkatkan IPK tadi. Alhamdulillah, kito Kota Solok, ya, seorang wakil rakyat seperti beliau, Bapak Datuak Bajang Alam, yang peduli, ya, salah satu, dan beliau banyak kepedulian beliau, peduli terhadap infrastruktur juga, peduli terhadap agamo, apolai peduli terhadap nilai budaya, adat dan budaya. Nah, contohnya terhadap silek, ya, warisan dunia ko, warisan yang alhamdulillah, ya, kita bangga Solok dan tentu tidak hanya Solok yang bisa menikmati, tapi Sumatera Barat. Jadi, oleh karena itu, beliau kita doakan sehat walafiat dan berkiprah di Sumatera Barat untuk Solok, untuk Sumatera Barat dan untuk Indonesia. Nah, itu yang beliau, jadi beliau, mimpi beliau sangat besar sekali, dan gagasan-gagasan, ide-ide, dan kita terus terang saja di Solok, apa yang kita lakukan kini itu ide-ide beliau. Bagaimana kita bangun sport hall, kita bangun rumah sakit, bangun masjid, itu ide-ide beliau sebenarnya. Nah, beliau untuk Solok lah ya, untuk Solok dan untuk Sumatera Barat. Jadi kita harapkan nanti, ya, apa yang telah beliau, apa, gagas ya, harus kita taruihan. Tanggung jawab manaruihan, baik di Solok, Bundo, dan insya Allah, Dinas Pariwisata tu, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata gitu, usulkan bisuak. Nah, nomenklaturnyo lai. Nah, Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, sehingga so yang diangkek tu budayanyo ya, baru pariwisatanyo. Budaya, kalau ndak ado budaya, ndak ado pariwisata gitu. Jadi budaya dan Yang membuat kebudayaan, yang menjual pariwisata. Ah, Dinas Kebudayaan. Jadi mudah-mudahan sukses selalu untuk beliau, Pak Datuk kito ya, dan sukses selalu untuk apo, Taman Budaya, Taman Budaya. Kali itu ko, dan Solok itulah yang kita miliki, sinergi kolaborasi ya. Ko, Bundo Kanduang mendukung, IPSI mendukung, dinas mendukung sadonyo, Alkam sadonyo, kerjasama ya. Pak Wali, Bu Kadis, Bundo Kanduang, IPSI, Taman Budaya, mudah-mudahan dengan kito lestarikan kebudayaan, yang jelas sajo, iko akan tidak hilang ditelan masa, dan iko dapat kita wariskan kepada anak ponakan kito, kita tampilkan sebagai seni dan juga secara ekonominya bisa untuk menarik wisatawan-wisatawan atau katakanlah kawan-kawan kito untuk berkunjung dari luar daerah untuk melihat event-event kito yang kito aturkan, event-event budaya kito yang kito aturkan di Kota Solok. Dan kami titip pesan kepada adik-adik ambo yang ado di Kota Solok, tolong kanan kami jo Pak Wali, tolong ingatkan kami, tolong jagoan kami, kadang-kadang dek sibuk. Tolong tanyo ka Pak UPTD dan kawan-kawan UPTD, apo event yang bisa kito bawa ka Solok. Bawa ka Solok, ya. Dan Ya, Pak De. Berkelanjutan. Terima kasih. Amin, amin, amin. Amin, amin. Satu, dua, tiga. Tahan lagi. Satu, dua, tiga. Silat, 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 silat. Silat, silat. Satu, dua. Maksimal adalah 2 menit. Setelah waktu 2 menit habis, silakan penampilan segera diselesaikan. Dan setelah Silek Tuo Langkah Ampek, bersiap-siap Harimau Damang. Kemudian bagi generasi muda, generasi Z, tentu harus kenal dia dengan Silek Tuo, pusako daripado niniak-niniak yang diturunkan dari generasi ke generasi sampai ke generasi kini, ndak putuih-putuih. Pertamo dulu di 2017 ado sembilan sasaran silek yang ado berkembang di Kota Solok, tapi alhamdulillah dengan secara kontinu, secara berkesinambungan, kito maadoan Silek Tuo Pusako Lamo ko dari tahun ke tahun sampai tahun 2024 ko menjadi 32 sasaran silek yang ado di Kota Solok. Dari Irko sendiri, Pak, Ya. Apa harapannya, Pak, ke depannya, Pak? Ya, harapan kami tentu dengan adanya dapek Datuk Penyanjung Alam oleh DPRD Provinsi, sehingga perhatian silek di Kota Solok ni sangat beliau perhatikan betul. Di samping beliau adalah tuo silek nagari, beliau juga seorang pelagiat silek. Jadi, silek di Kota Solok sangat diperhatikannya, dan tadi kita dengar harapan kita akan maadoan silek di Kota Solok ko skalanyo Sumatera Barat, bahkan lebih jauh mungkin se-Nusantara. Hah, siapa tu? Siapa dia? Oh, iya. Dengan senjata yang juga dimainkan. Menampilkan Sanggar Kilau. Insya Allah nanti habis magrib manjalang kito babuah ranun, kito akan menampilkan randai. Kan kesenian silek dan bela diri sajo yang ado di Solok. Jadi, karena keterbatasan waktu, masih banyak kami punyo kesenian-kesenian. Dan mudah-mudahan tidak hanya silek, tapi seni tradisi khas Kota Solok akan kita angkat lagi dan lebih. Solok. Yang pertama baju gadang, yang kedua gulai manih. Tuo-tuo silek sadolahnyo. Kami baiyo. Ya. Kami barundiang, patang kito barundiang, mudah-mudahan bisa ditonton oleh dunsanak-dunsanak kito di rantau dan secara nasional dan internasional. Luar biasa. Luar biasa sekali. Bagi yang lun, kini kito ndak acara penampilan sajo lah. Iya. Sudah tampilan bagi yang alun siap administrasinyo. Nah, bagi dunsanak ambo, beko jan jadi upek puji, baindak ja, baindak. Tahu-tahu administrasi kito yang ndak lengkap. Tolong Pak Ade, Pak UPTD, tolong ingatkan kawan-kawan dari UPTD, tolong ingatkan bagi yang lun lengkap administrasinyo, tolong lengkapi samalam-malam jo ari kini. Mas tempel lalu sudah, tolong salah. Yang kita saksikan bersama penampilan Ilau KTK. Silahkan oleh salah seorang keluarga. Namun karena kita Nagari Solok juga duka yang didapat di saat ada sanak keluarga yang berada di rantau. Baik, Bapak Ibu, beri tepuk tangan yang meriah untuk Sanggar Tunas Remaja Kelurahan KTK. Ini dia penampilan seni. Dagang, aduh, oh, dagang, dagang, oh, babali, oh, antah, oh, tidak. Deh nak biri, biri di baan. Ilang ikua di dalam. Ini salah satu tradisi yang ditampilkan pada saat ada berita duka yang diterima oleh keluarga, di mana Malang banyak rana lalu naik. Malang naik. Ilang bagi. Ilau bamulo dek nan tuo. Nan mudo panyambuang nak jo Lina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tepuk tangan yang meriah, cukup mengharukan sekali. Inilah gambaran kedukaan orang tua, keluarga yang ditinggalkan oleh anaknya dan ditampilkan.